Hercules! Napalabas, nakirinno pagmanandag iti soldado kadag iti bandido. Ngam iti san unay nga dayo, nasiputan da rey ken arman ni Hercules at tumultulong kadakwada. Insigida nga nasitganda ni Hercules. Iti sabali a bangir, saan manan analabdan ni Tina tingiwat na, ket nasair ti amo na. Kabayatan na, agsarsarita da wena ken Tina. Itagagayam, denggan tituloy ti makalawas a seryetayo, Anapolwan! Kidnap for ransom! Dito'y drama tayo! Hercules! Talaga ang crush ko ni Sir Arman. Ay, nagwapo ka talaga. Ay, kaano nga tanga umay manin dito'y balay da, madam? Ay na, di kan agarapa aptina. Nalabit nga adan asawa ni Sir Arman. Ha? Iti day di akinatar na. Sigurado nga adan asawa na. Kapilan nyo tiwas ito, DJ ayan ko. Anya nga to ti mapaspasamak kini madam. Kartingham, mapanta adagos iti ayan ni madam. Ang mga no kinagat ni ulag. Anya nga ulag asasawam. Ay na, mapantakit day. Anya ka di talaga tinapasamak, madam. Nagparik na kanyak ni Henry. Ala, al-alya na lakit dito nagparik na kada kayo, madam. Anya! Huy, Tina, tanang man tagsasaw. Ay, pakawanan nak, madam. Itay agid idak. Kasla danangag ko abusis na. Anya? Itamat laeng. Mangirwara kon itidakkan agat hadakid-kid daw ang kidnapper. Madam? Naskan ka no asaan amay pakaamo ka dagiti pulis ti panangala dagiti kidnapper iti ransom money. Madam. Barang umawag ita di kidnapper. Kat ibagak nga umanugot akon iti kayat na amapasamak. Pangasyo, saan na kumapatayan? Dandanin mo ang 40 oras, Mr. Lopez. No saan pa'y laeng nga maitad kada kami ti ransom money. Patayin dagan. Ang pagpakaasyak, awan ti kasta akwartami. Simple kami laeng agnignegosyo iti asawak. Jackpot yun day taray pagpagam, Mr. Lopez. Da kayo ti kabaknangan iti lugar yo. Anya? Awaga kita matlaing ti asawam. Kat nasken amaitad nan kada kami ti kwarta. Daytoy titandaaran nyo. Iti ka nito nga gipulong kadag iti pulis ti asawam. Patayin daga. Anya? Wala. Kasaritam ti asawam, Mr. Lopez. At to iti cellphone. Hello, Faustina! Agyaman na, tanakasarita kamitlaangan, Henry. Kumusta kan? Matuyin dito cellphone. Kat siya kung ti makisarita iti asawam. Anya? Mrs. Lopez, nangagmon ti boses ti asawam. Itad mamatan kada kami ti katad akit kitawan may. Pang-asiyo, saan nyo adangdangran ti asawak? Song batam ti saludsod ka. Maitad mo ka ti katad akit kidawag kwen no saan. Sige, ipaikon ka na kayo ti katad akit kitawan nyo. Nalakakamot lagaya makasasarita. Mala, ibagakin ka ti oras ken lugar. Apang itidam kada kami iti ransom money. Pangasyo, tasaan niyo adang ran ti asawak? Nawan tinaramid na kontra kada kami. Saan naman ano ti asawam, Mr. Lopez? Siguradon niyo nga awan ti dakas ang mapasamak iti asawak. Awan ko naglagarodan. Inton bigat matlaeng. Agkita kami ni ti asawam. Kat awatek matan ti ransom money. Katukat ti panakawayawayam. Mala, bantayan nyo na yung bag ni Mr. Lopez. Kakata. Sana rumbag nga makalimas. Sika a kidnapper. Itultuloy mo ti agaramid iti saan anasaya. Boses mo ba na ti pang mangyagari na mangmangkit? Juan kidnapper. Itultuloy mo ti dakas nga aramid mo.
Di ka agsarday nga agisaknap iti riribok iti lubong yo. Matongpal, rin namang manggit. Iti kanito nga agbalig iti kinadakas iti daytoy alubong. Datayon ton ti agturay. Wen, rin namang manggit. Sigurado kayo ka din iti daytoy nga aramidan niya, madam? Wenwena, sigurado ako na. Ay na, nagado a kwarta ti imat yaw, madam. Wen, naskan ngamin nga aramidak da ito'y. Ay ayatak ti asawa, kadyak kayat apatayon dagiti kidnapper. Ay, angam, nangibati kayo kuma iti sweldo mi, madam. Amangan nang itadyo amin iti kidnapper. Ha? Huy, sumardeng ka man si Katina. Ay, Kababa hindi tang ibagbagam kini madam. Ay, sorry, madam. Diyak manan nalapdan tingiwat ko. Inton bigat matlaang. Agkita kamin iti daydi a kidnapper. Katwaya-wayaan nan ti asawak. Siya kun ti pagbayad yung madam. Ngam kukwak ta kwartaan. Naplano kon ti amin, anti. Itid mo day tagatad kadagiti kidnapper. Ngambaw yan may matlaang kiniray. Pudno day ta, madam. Da kami ti makaamo kini Arman. Ay, agyaman na kada kayo, Arman, Ray. Sa nabun may matlay da iti dalanda. Isong awan ti rumbang nga pagdanagan nyo, ante. Pinapatag. Waya-wayaan da na Uncle Henry. Arman. Mala. Punasin yun ti panagdandanag yun, ante. Da kaminton ti makaamo kadagiti kidnapper. Nakasagana ako ni ti anyaman ang mapasamak, Arman. Agyaman na kiti panang tulo mo kanyak, Ray. At day ta ka manan ako, nak. Agayam ta. Rumbang lang nga tulungan ka. Oh, at to'y dagiti aramatin tang armas, Ray. Sigurado ang nabibilag mo't dagiti armas dagiti kidnapper. Sigurado day ta. Sir Arman! Sir Ray, agmerienda kayo, pay. Agyaman kami, Tina. Idisumlat ta ni tilamisan dagiti merienda. Sige, Sir Arman. Naagdapay masapul nyo. Ibagayo lang kanyak, ha? Wen, Tina. O sige, Arman. Oh, api mo si isum ka, Ray. At damadlaw ko, Arman. Anya day ta? Kursunada na kansamot ni Tina babaunan. Anya? Apayan ako namot day ta. Kat no si kalang tikit kitain na. Anya? Kat adda sa bali akay papanan, ti panang kita na kan ka. Anya day tar arami daw, Tina. Agar arami dak iti na imas amak makan. Anya, asino nga iti pakanam? Da Sir Arman kan Sir Ray. Anya, katno ka itid mo lakadakwada iti meriendada? Ay kat, kayat kumanan nga ituludan idaa iti makan. Anya, Ay, aday ta. Naaramid kon dagiti makan. Nakatimplak matan iti naimas nga numanda. Ay, ipan kon dagitoy iti ayanda. Ay sus, adday tamanan ni Tina, Arman. Nagmayat ti isam na. Sigurado asikatis isiman na. Anya? Asidagan. Arman, Ray, mangan kayo. Naimas daytoy. Gaputa siyak tinangaramid. Kwa, saan may pailangan na ibus ti meriendang intod mo itay? Sa balimot daytoy amak makan. Arman. Sige. Idisumlat ta ni tilamisaan, Tina. O sige, Arman. No adda pang ibaunam kanyag. Ibagam laeng ha, Arman. Awanan, Tina. O sige, panawan kayo pa'y nga rod. Agbusog kayo ha. Ado, ti makan ijay kusina. Ida kang pagparikutan, Tina. Nabsug kami pa eh. Sige ha, Arman. Di na kon sinumbatan. Si kamot lat ng tikit kitain na, Arman.
Di mo man ikan iti sabali kay papanan ti madmadlaw mo. Saan man, Arman? Mariknak ako rusunada na kanitina. Mangirarit ka iti makmakan si Katina. Apay kumaamang iraritak. Kat kaanakan mat ni Madam ni Sir Arman. Una, ngam nagado di inaramid mo ang merienda. Tapno mabsugda kan ni Sir Ray. Ay na, Tina, di mo mo't ipadlaw-launay ako rusunadam ni Sir Arman Agpapapansinak nga rod. Tapno pansinan nak. Anya! Ay na, kas ka ni Sir Arman ti kayat ko ang mga asawa kanya. Aday ta ka manin. Agarapaap ka manin ako na. Saan mo't adakas ti agarapaap? Wena, ha? Karbangan tayo amin dayta. Apong, kalaat na nagulimot ti aglawlaw. Jak makarik na iti paggad. Ay, nasaya at angarod no kasta. Ngamnas kan latta ti panagsaganak, apong. At dalaang iti aglawlaw ni Ray namang mangkik. Riribuken na ti kapanunutan dagiti tattao. Ay, kukuha na dagiti managdakdak sa tattao. Un apong, numabalin, kaya't kukumapay ang mapagbalbaliw dagiti dakas at tattao. Hercules. Lapdak ti plano ni Ray namang mangkik, amang sakop iti lubong tayo at tao. Apok. Sigon kan ninimpa. Idi pa'y laang ununa na apanawan. Asaanan anasaya at ti aramid deji aray namang mangkik. Hercules. Siyakmot itantisim mukat, amang bantay kan ni Ray namang mangkik. Apong, daytoy at talaga tinaipadtong aramidak. Inton bigatan nga iyawat ko kadagiti kidnapper ti kwarta akid kidawanda. Madandan aganak, Arman. Awan ti rumba nga pagdanaga man ti. Adda kami kinire iti likudam. Barok. No naamwak la dayto iti nasapsapapay. Idi pa'y laeng na isparin ng Uncle Henry. Nagbutang aklang amin idi. Naku nang amin ti kidnapper. Apatayon na ni Henry no ipakaamok iti sabali a tao. Anya? Gaputa madanaganak. Tinungpal ko day nga imbaga ti kidnapper. Ante. Manon nga aldaw asa anak ang makaid na Arman. Isu nga impakaamokon kan ka tinapasamak kan ni uncle mo. Nala. Maturog kayo nga rodin ante. Rabiyo na yan. Punasin yung tagdanag. Kapotada kamin kiniray ti makam mo. Kumusta ni Madam? Sana makaturog. Madandanagan. No kasano kano ti panangyawat na iti kwarta kadag iti kidnapper. Normal lang nga makarik na iti panagdanag ni Antim, Arman. Wen, Ray. Kaya't ko lang nga patib ka rin ti pakinagam na. Arman. Mala. Maturog tamat ten, Ray. Sigurado aranget ti mapasamak inton bigat. Nakasagana kayo ka din, kakatwa. Good! Nakasagana kami, Pangulo mi! Nasaya nga ron no kasta. Umadanin ti oras kay papantayo iti lugar apangalaan tayo iti ransom money. Mayat. Wan. Nakasagana matandag iti lugan nga ramatin tayo. No kas pangarigan tada mapasamag a bolilyaso. Amoy ang taramidin nyo. Wan! Amumin! Agtignan kayo, kakatwa. Nasken na maunahan tayo ni Mrs. Lopez. Iti lugar apag sinara kami. Nakagteng tayo dito yung lugar pag sinarakan nyo kini Mrs. Lopez, Pangulo. Awan pa lang, didumdum saan ka na kayo. Nasken nagpaliw tayo pa itaglawlaw. Ang mga no nagipulong ka iti pulis, kat mabulilyaso pa iti plano tayo. Wan, Pangulo! Wen, Pangulo. Apay nga awan pa lang ni Mrs. Lopez. Kasanon ni Mr. Lopez, Pangulo. Nakalogan iti may savan. No agtungpal iti nasayat ni Mrs. Lopez. Nawaya ang makapanaw ni Mr. Lopez kat sabten na tasawa na. Kasta ka de. Pangulo. Basta mo yun, taramidin niyo kakata. Giant ni Mrs. Lopez. At tayo mo't nadagkalabang. Ayos. Nalabit nga iso tayo giant ni ransom money.
Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, di uliway na dinggen, tituloy ti makalawas a serye tayo, Anapauluan, Kidnap for Ransom. Dito'y drama tayo, Hercules! Insurat ni Sagani Yalong Bulliser, ken iti direksyon ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga estasyon Hercules! Agyaman kami itingkay panang trabay.